tšhabetse le bana ka fase ga mohlare pula ena ntate Moremi ka kwa ga gešo go ketima ntongwe ntwela ke kgolo ntate Moremi e ketima mo godimo ga masenke ge e ketima ko gore mabu awa a re wela re robetse ntwela e tsena ka montlong e bula diraka e bula dibakete e a ja ka ga gešo go kgona go nkga dirashene re senatso iko ka ga gešo ke re kgona gore re robetse re ko go nkga bogobe re be re se rape ya bogobe selo se ke a se sa re tlhompha se thoma go namela le ka 5 o'clock le kgonne ge ke tla ka 5 o'clock be ke dutse so ke bogetse TV ntwela e nametse ka 5 o'clock ge pulela e tla gona ntwela be šetse ketima mo godimo ntwela e leng ka kua motseng o la gore e a senya go thoma ka dijo e fetse e je dilo tša go hlapa e je di makhura di sepe gore e a senya re no bona diaparo tša rena di timetse o ka se tsogole o di bone motho a di apere and then ge ntwela e seno namela mo gare ga bo ma 7 8 9 go tla leswika le wela mo godimo ga ntlo le re pho leswika le le ge le fetša go wela mo godimo ga ntlo re swara ke boroko gomme mo gare ga bošego ge ke phafoga ntwela gore gore e letse ketima ntho gabotse e dula mo kamoreng yaka ka gore ge nna ke phafoga ke a ekwa ge e tšhaba ge ke ya go swara ke boroko ya boga ge ke phafoga ke a ekwa ya tšhaba and then ntwela ntate Moremi ge go sene dijo ka mo ntlong ya ntoma ko gore bana ba kgona go kwa ke hlaba mokgoši bošego ge ba etla ke lumilwe mo e leng gore maloba e ntumile mo lotong and then ntate Moremi ke kgona gore ge ke tsoga forogo ke kgwetse ke ne le maboya mo mmeleng maboya e na mele gore be ke a swere ke a lebetse be ke ano ke tse ka re ga ntwa ya mapele maboya a kere maboya a fapana kgaitsedi ya ka gone a wa bonang gore a ke a kgomo a ke a pudi a ke a motho a ke a eng wena o bona e le a eng maboya le ke a bonang ke a phofolo ye mohlomong o ka e swantšhang leng mo matšatšing a go feta mohlagase o ile a ro tšhabile ke dutse le ngwana ka mo ntlong so ka rela ngwana ka re gomola ngwana la re keng ka re gomola go ne something and a e gole le rena ntate Moremi ntwela e tsweletse e re be ke tše re baketa bopi ke e beile ka mo kamoreng re le re buša mahlo re re ntwela re tswa go e bona ka mahlo so ke ntwananyane nngwe kakanyana so ka mo ke black and white ka mo ke tšhweng e ne matswejana e be e nyaka pakete ya bopi e sepela go swana le eng ntwe e sepela go swana le motho e gata gabotse ka maoto a mabedi mara ke e nnyane mara sebopego sa yona a sa bopega go swana le motho gore o ka re ke motho mara ditsebe tše ke tše kgolo ntwela e rile re phaphara e kgweditše re eme so re e lebeletse ngwana ga re mama ka emelela ke re ke ya go ketimiša ntwela ya tšhabela ka mo kamoreng ya mpetha ka lebati awa a gone bothata ka founela bo ausaka ka ba botša ene ka mo ga e gone ka mora tše dintše pedi bošego ge re robetse di a tepula ebile di a tetswalela mabati di a tepula di a tetswalela di tepula ngwana seo di tetswalelang ntate Moremi wa bona go ntšwa le pula e nele go ka tsena ka ga gešo wa ema mo lebating so o swa bo wa tsena ka mogare ga ntlo o tlo kwa gore ka mo motseng o gone phofolo go nkga monkgwa phofolo le ge re ka hlwa re kolomakile re tšhatšhetše dipholetše monkgola o šetse o tseneletse and then nto go nkoša bohloko ntate Moremi nto ye bošego ya nrobala e kgona go tla ke šetse a ke tsebe gore maybe ke šetse ke ne madi a yona ge e tla ke a e fila ke a tekwa gore e etla ntwela e kgona go nrobala ntate Moremi ge ke tsoga ke teko gore ke robetšwe ntwela ntate Moremi e kgona go ngapa gore ge ke tsoga ke kgwetse ngapile ka mofase ga matsole e ngapile dirope ntwela ntate Moremi ke gore e titirela nto nngwe le nngwe last e tlile bošego ke robetse ntwela e rile ge e fitlha ya nthiba mahlo ka letsogo ya tšea letswele le laka ke ge ke tekwa gore letswele le la nyanyiwa ge ke a lwa ntate Moremi ntwela ya ntula mo ke a kwa gore mara ke alo ke rile ge ke kgona go fenya letsogo lela ka mo kamoreng gwa tšwelela voice ya no re nxa
ntate Moremi mola ka thomang go phela le ntwe ka mokgwa ke kgale eng hunter ka gore since ke thoma go realize gore ntwe gona ntate Moremi ke shetse ke dirile di-miscarriage tse 6 ene di-miscarriage tša ka ke di dira ka date ye teng wa go molomong a ke tlogeletša kgale ke boleletša ngwaga go feta ka ngwaga go feta ka di 14 February be ke le tleliniking ba ile go ncleana ke dira miscarriage ka cleaniwa sharp go dikgwedi dintši di ya ka catcha gape maloba ka di 26 December ke ge ke dira miscarriage mo ge ke bolela sontate Moremi ka enako gore ke tle ke bone gore mpa ya senyega ke thomile go bona ka November ka no thoma ka tswa tšhila ka re mara tšhila ye nka tswa tšhila mola ke iphepetse na ai ka ema ka ya dikerekeng ka ema ka rae go tla ba kaone ka gore ba mphile ditaelo